Assalamualaikum warahmatullahi dan selamat pagi semua. So hari ini kita sambung lagi dengan topik yang sama, masih topik di bawah topik bearing. Cuma hari ini kita akan masuk kepada standard dimension for bearing. So kita nak tahu lebih detail apa terminologi yang kita nak gunakan, dan di terminologi kita akan refer kepada standard ataupun table yang sesuai lah. So dalam topik ni juga kita akan tengok dua jenis table lagi. Satu table untuk ball bearing dan lagi satu adalah untuk roller bearing. Alright, so sebelum tu kita tengok dulu standard terminologi. So untuk standard terminologi dia akan guna satu gambar rajah lah. So gambar rajah ni sebagai kita punya reference untuk kita study benda ni. So let's say saya pastekan gambar dia. Alright, so gambar dia besar sikit, so saya kecilkan sikit gambar ni. Okay, ni adalah standard dimension yang kita akan gunakan untuk study kita. Alright, so kalau kita tengok di sini, ni adalah cross section dia, dan cross section ni terbahagi kepada, kalau kita tengok kat sini kita ada shaft di sini. So ni adalah shaft. Alright, dan kita ada bearing. So ni basically adalah kita punya bearing lah. Dan of course this is additional juga. So kadang-kadang kita ada juga this bearing housing. Okay, bearing housing ni kadang-kadang diperlukan untuk secure position of this bearing. Dan kadang-kadang juga di bahagian ni dia ada some belakang tu dia ada tutup sedikit. Right, so kalau kita tengok kat sini ada beberapa jenis dimension yang kita boleh lihat di sini. So pertama inside diameter ni. Okay, so D, so this D, so D ni adalah kita punya inside diameter of the bearing. Okay, ataupun nama lain dia adalah bore bearing, ataupun kita boleh panggil dia sebagai size of bearing jugalah. So size of bearing ni usually refer kepada this D. So ni adalah dimension yang paling penting di dalam bearing design. So dan di dalam study kita hanya tumpu pada D sahaja. Okay, dan juga kalau kita tengok kat sini DS ni, okay, kita ada juga this size of shaft. Okay, so DS adalah diameter of shaft. So diameter of shaft usually dia akan lebih besar sedikit lah daripada size of D. Sebab kita nak pastikan dia boleh masuk ke dalam shaft dan tidak ada this axial movement lah. So maksud apa maksud axial movement ni? So dia tidak akan bergerak pada arah macam ni lah. Sebab tu kita ada this perubahan diameter ni. Okay, so diameter ni besar sedikit daripada diameter this D lah. So supaya kita nak tak nak allow some axial movement sebabkan oleh tu. So let's say ni kita nak prevent dia daripada bergerak lah shaft tu. Okay, so itu idea dia kenapa ada this different of diameter tu. Dan kadang-kadang di dalam standard juga dia ada juga letak this R, fillet radius. R adalah fillet radius. So fillet radius ni untuk prevent stress concentration punya effect. Okay, so bila ada this sharp notch ni, okay, dia akan introduce stress concentration. So untuk radius sebenarnya ni kita kena ada some fillet lah radius. This radius ni akan kurangkan effect of stress concentration di dalam design lah. Okay, so itu R. So DS kita dah tengok tadi, R kita dah tengok, D pun kita dah tengok. So kita tengok lagi jenis diameter lagi. So DO adalah outside diameter of the
of the bearing design. So ataupun kalau kita tengok ni, dia adalah basically adalah outer ring punya diameter lah So kita tulis sikit apa itu DO. So DO adalah outside, okay, outside diameter of bearing. So usually di dalam bearing design, ini adalah diameter yang paling besar di dalam bearing lah Walaupun kita ada juga satu lagi jenis diameter di sini adalah BH, adalah housing diameter, tapi usually kita tak gunakan dia sebagai jaranglah kita gunakan dia sebagai diameter yang kita interest nak tengok lah this housing diameter DH, okay. Tapi most of the time untuk diameter interval kita akan selalu tengok this steel D ni juga yang kita nak tengok lah Alright, sebelum saya habiskan di dalam standard dimension ni, so kita ada lagi satu yang saya tak discuss lagi adalah this kelebaran bearing di dalam design. So W ni adalah width of the bearing. Okay, so lebar pun penting juga contohnya kalau kita nak buat housing sendiri, so kita kena ada juga maklumat W ni lah. Okay, so ni adalah approved standard for dimension ataupun terminology di dalam bearing design. Tapi seperti yang saya cakap tadi, untuk case kita dalam untuk buat analisis, benda yang paling kita nak tengok adalah this D ni juga ball bearing ataupun size of bearing. Okay, alright, so kita dah habis di bawah standard dimension for bearing. So usually bila dia adalah standard dimension, kita akan ada juga table yang perlu kita refer. So untuk case ni kita akan refer dua jenis table. Yang pertama kita akan tengok rujuk table 10.3 di dalam buku teks. Table ni bagi saya sangat penting lah sebab kita akan gunakan table ini secara lebih detail nanti, sebabkan table ni dia akan specify something yang diperlukan di dalam analisis yang kita akan tengok selepas ini lah So kalau saya boleh keluarkan table tu, okay, saya pastekan kat sini. So ini table 10.3 yang seperti yang baru saya discuss tadi, adalah dimension and basic load rating for 02 series ball bearing. Okay, this one. So kalau kita tengok sini, dia punya keyword dekat sini adalah this ball bearing lah So 02 series adalah kod dia. Okay, kod yang digunakan lah untuk ni, sebab kita kadang-kadang dalam bearing design dia ada dua jenis siri, kadang-kadang dia 02 ataupun 03 series. So untuk syllabus ini kita hanya limitkan kepada 02 series ball bearing. Alright, so ni adalah ball bearing. So kalau kita tengok the first column kat sini, so dia adalah bore, okay, ataupun size of ball bearing tu sendiri. So the next column tu adalah outer diameter. Yang ni pun kita size yang kita tak tengok lah dalam study kita. Sama juga kita ada lebar tadi. So lebar dalam unit millimeter. Radius, okay, fillet radius untuk seperti yang saya cakap tadi, untuk mengurangkan stress stretching, usually kita akan dia recommend some size yang sesuai lah untuk size yang kita pilih nanti. Dan juga kita ada juga load rating ataupun dia punya simbol adalah simbol C dalam unit kilonewton. Dan kita dah belajar sebelum ni, kita ada dua jenis type of ball bearing. Ada tiga kan, tapi dalam kes ni kita ada hanya dua saja kita specify. Satu adalah deep groove ball bearing, okay, dan juga lagi satu adalah angular contact lah. So ikut soalan, so kalau soalan suruh cari menggunakan deep groove, so kita akan guna deep groove lah Dan juga kalau soalan dia specify angular contact, so kita akan guna yang di sebelah kanan ni lah
sekali. Alright, so kalau kita tengok sedikit satu persatu sikit. So let's say kita ambil saiz 25. So ni adalah inside diameter adalah 25 mm. So dia punya correspond outside diameter adalah 52 mm. Dan juga dia punya kelebaran adalah 15 mm. Dan juga dia punya fillet radius yang dicadangkan adalah 1 mm. Dan bila kita tengok sedikit in term of C untuk deep groove, okay, so ni dia punya adalah 14 kilonewton. Dan juga dia punya CS ni adalah 6.95 kilonewton. So apa perbezaan antara C dan juga CS ni? So C ni adalah dynamic load rating. So dynamic load rating, yang selalu akan digunakan di dalam analisis kita, okey. Dan juga kita ada CS adalah static load rating. Static load rating akan digunakan bila ada met salah satu condition, okay. So kalau met dengan condition tu kita akan kira juga di CS lah, tapi most of the time kita akan kira C lah instead of CS. So okay, so sama juga dengan angular contact, dia pecah kepada dua, C dan juga CS lah. So kalau kita perasan, semakin menurun this D ataupun size semakin besar, usually this load rating semakin besar nilai dia, okay. So lagi besar size, basically C, okay, ataupun load rating akan semakin besar. So ni adalah table 10.3 untuk 02 series ball bearing, okay. So kita tengok pula untuk case yang nombor 2 adalah case untuk apalah roller bearing. Sebab roller bearing pun ada juga standard yang kita akan tengok juga, okey. So tapi kita hanya satu benda saja yang kita akan tengok untuk case roller bearing. Kita tahu roller bearing hari tu kita ada 4 type kan. Yang ni kita hanya tengok satu saja, yang standard saja, yang kita namakan cylindrical roller bearing. So kalau saya boleh pastekan dekat sini, okay, apa benda tu. So ni dia adalah table 10.4, basically adalah basic load rating for straight cylindrical bearing. Sebelum ni dia cuma bagi satu series saja, tapi untuk this case dia beri dua jenis series, 02 series and 03 series. Jadi 02 series kurang sikit dia punya load rating berbanding dengan 03 series lah. So kalau kita compare untuk size yang sama, yang kat sini kalau kita ada size D, okay. So kalau untuk size 1 inci ataupun 25mm, dia punya load rating dia adalah lebih untuk 02 series lebih higher lah, compare dengan load rating 02 series. Okay, so yang ni cuma satu design saja, okay. So kalau kami nak tanya, cuma kami tanya untuk cylindrical bearing, walaupun kita ada design-design yang lain ataupun types roller bearing yang lain. Contohnya macam kita ada kita ada bentuk kita ada needle, benda-benda tu. Tapi untuk case ni kita hanya straight to the point menggunakan standard roller bearing yang biasa adalah cylindrical bearing. Cuma kami boleh tanya untuk dua jenis series lah. Untuk case ni adalah 02 series ataupun 03 series lah. Of course macam tadi yang saya cerita, benda ni yang paling penting adalah kita nak tengok this D saja. Yang lain tu untuk OD, untuk W kita tak berapa nak tengok sangat, sebab kita bukan nak design, kita lebih kepada buat analisis lah. So tapi kalau kita nak design dalam bentuk CAD ataupun dalam bentuk full assembly, usually this maklumat OD dan juga W ni adalah sangat penting dalam analisis kita. Okey, saya rasa takat itu dulu kita punya pasal topik standard dimension for the bearing. Kita stop dulu dan kita akan sambung untuk topik rolling bearing knife. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.